vosa ni veivakavulici mai vei ira na qase. Talatala, watawa, au a vinakata mo na raica na kalougata ni toso oqo, qai qusia toka na buno. Ni sa bula vinaka na itabagone, cauravou, na goneyalewa, lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena nomuni Siga Tabu nikua. Au na yacaqu o Kalivati Ravoka. Au cavutu mai na koro o Nailawa, ena tikina o Tokaimalo, ena yasana o Ra. Sa yabaki 70 na noqu bula me yacova na yabaki oqo. Sa na mai vakacegu tale tu ga ena cakacaka vakaitalatala. O yau, au a susugi mai ena dua na loma ni vuvale rau lotu na qase. Ia na lotu ena gauna ya. Au mani gole lai vuli na koronivuli mai Ba. Au lai susugi tale vei tamaqu lailai, o koya ivakatawa. Au vakila na noqu lai toka vei noqu tata lailai, e buli cake tiko mai kina na noqu bula vakayalo. Au dau vakila na veigauna eso e dau vakatabui me keimami maroroya na Siga Tabu, au liutaka na lai sisili. Sisili ya e 10 valisili meu lau vaculaki kina, au kana kuita. Au kila ni yaga vakalevu sara na kuita ya. E bulia cake mai na noqu bula vakalotu. Na imatai ni lesilesi vakalotu meu taura na cakacaka vakaivakatawa. Au a lesi na loma ni colo kei Ra. Se sega na gaunisala. Me se taubale. Na ivotavota au taura e dua na noti drokadroka. Rairai via 2 na paoni ya ena gauna ya. Ia au marautaka na ilesilesi. Au vakila ni dredre, ia e veibuli cake tiko kina na Kalou. Me yacova niu gole mai Davuilevu meu mai vakarautaki ena vuli vakalotu. A ni sega tu ni dua na koronivuli lotu mai Ra. A mai tekivu rabailevu sara i kea na raica na veikacivi ni Kalou. Ka sa qai vakadeitaki na bolebole meu sa cabori au taucoko ena cakacaka. Au taura na imatai ni lesilesi vakaitalatala meu gole i Qamea me lai tekivutaka na tabacakacaka. Au lesu tale mai koronivuli me yabaki dua tale. Ka sa qai vakadeitaki na ilesilesi meu sa gole tale i Wainimala. Au lai yabaki tolu mai Wainimala, sa dua na ilesilesi vinaka. Se sega na gaunisala na gauna ya. Na taubale na loma ni colo. Au raica vata na gauna vou oqo sa rawarawa na veitosoyaki. Sa levu na ka vinaka sa yaco mai. Ia sa na yaga me vakadeitaki keda tiko na noda raica tiko na noda vakabauta na Kalou. Ia na noda vakarorogo tiko ga vua ni nona na veikacivi. E dua tiko na noqu tikina koula au dau maroroya na noqu ilakolako. Vaka me vakararamataki au, vakadeitaki au. Gumatua mo vakaraitaki iko mo vinaka na mata ni Kalou. Na tamata dau cakacaka e sega ni dua na ka e madua kina. Wasea ga vakadodonu na ivakavuvuli dina. Na tiki ni Vola Tabu ya au maroroi vakavinaka kina na noqu bula, ena noqu qarava na noqu itavi. Meu vinaka tiko vua na Kalou, sega ni matadra na tamata. Au qarava ga na noqu cakacaka na kena gauna dodonu ga meu qarava kina. Meu wasea ga vakadodonu na ivakavuvuli dina. Sa vakanananu lesu ena 1993, keitou lai hostaka na Bose ko Viti mai Bua. Na gauna ya au sa talatala tiko ni tabacakacaka o Bua. E sega ni gauna rawarawa, gauna ia gauna vinaka ni veiqaravi. E dabe kina valenibose levu mai na ulumatua mai Bua. Se qase levu tiko o Manasa Lasaro. Na bose ya au vakila ni ra sa rai toka na qase. Era sa bau raici au tiko meu sa bau cabeta cake na itutu vakaitalatala qase. Au a cabe cake na itutu vakaitalatala qase ena noqu tiko mai Bua ena 1993. Levu sara na ka au guilecavi dredre. E dua na vinaka ni Kalou oqo kei na nona loloma levu. Koya ka sega ni rawa dau guilecava rawa ena ilakolako. Ena imatai ni lesilesi Wainimala, au vakila tu na dredre ni vanua. na taubale, na ivotavota, au vakila niu dau taura dua ga e 50 na dola dua na vula. Ia au sega ni taura rawa, au sega ni taura vakavinaka. Ia koya au sega ni dau guilecava rawa. Ena loma ni dredre au sega ni dau taqe rawa na ka e vakarautaka na Kalou. Na kena ikarua ni vakarau mai cava tiko ga na veiqaravi mai Rewa. Keirau hostaka na Bose ko Viti kei na marama bale na Lotu Dreketi. A toka na dredre ni veimaliwai ni lotu kei na matanitu. Au sega ni dau guilecava rawa tiko noqu lai bogi dua ena cell mai Totogo. Au raica cake tu na Kalou e sega ni laivi au, e tiko vata kei au ena bogi ni siga oya. Sa veisau sara vakalevu na toso ena gauna oqo. Au vakila tiko niu se tekivu mai na ka ni veiqaravi ni tabagone, eratou cakacaka vata na matanitu, na vanua kei na lotu. Na kena tekivutaki na veiqaravi ni tabagone e Viti. E qai mai yacova me duri e dua na ministry, sa vakatokai tu na ministry ni youth ena gauna oqo. Au raica sa levu sara tiko na veisau. Sa levu sara tiko na veisau. Ia na yavu au raica toka ni sega ni veisau sa i koya na noda raici keda vakavinaka tiko na itabagone. Da kila na vanua eda cavutu mai kina, eda kila tiko na ka eda vakadeitaka na noda vakabauta na Kalou, eda maroroya na noda veiwekani. E dua tiko na noqu tikina koula au dau maroroya na noqu ilakolako. Vaka me vakararamataki au, vakadeitaki au. Gumatua mo vakaraitaki iko mo vinaka na mata ni Kalou. Na tamata dau cakacaka e sega ni dua na ka e madua kina. Wasea ga vakadodonu na ivakavuvuli dina. Na tiki ni Volatabu ya au maroroi vakavinaka kina na noqu bula, ena noqu qarava na noqu itavi. Meu vinaka tiko vua na Kalou, sega ni matadra na tamata. Au qarava ga na noqu cakacaka na kena gauna dodonu ga meu qarava kina. Meu wasea ga vakadodonu na ivakavuvuli dina. Sing You Are My Hope.